King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting mayna kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Bert Sason Jr., CJ Kayanan, Ezekiel Garcia, Choma Rivera, Philip Mercado, Ministry of Altar Servers, Kayankan ng Apung Juan. Para king makapasubaling kayadwanan da di Ashley Chia, Princess Serrano, Leo Campo, AC Soriano, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Orlando Colala, Patricio Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Arnold and Archie Kayanan, Alfredo Jr. and John Alfred Kayanan, Joseph Alan Bituin, Janus Richard Cancio, Paul Wadman, Boyet Roderick and Rexen David, Iris Jomai and Sosagmit, John Benedict Bituin, Ira Joan Bituin, Jennifer Kalilong, Joseph Benero Campo and Companions, Francisco and Juliet Yuzon, Marvin, Sharon, Pelis Gosum, Sherwin and Donna David, Ernesto Dabu, Pasensia Dabu, Edgar Gasa, Marilu Abuda, Bong and Rowena Kayanan, Dave and Maricon Stewart, Marvin and Cheryl Regala, Francis Salonga, Randy Sanchez, Carmelino and Virginia Manugid, Rico David, Jun Carlo Oseco, Eli and Daria Hinco, Fatima Judith Ocampo, Municipal Employees of Guagua, Rural Health Unit 1, Rural Health Unit 2, MDRRMO Guagua, Joylene Castillo, Algeling Alena, Christine Joy Poyaoan, Cecil Nulud. Para king malagwang kapaldanan da di Helen Romero, Domingo Sharon, Marlene Gadi, Wenceslao Cañonero, Sinaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Carmina Payawal, Priscilla Aguilar, Glenn de la Mines, Aru Guanlao, Anne Fring, Luciano Aguiluz, Nancy Purigay, Herminio and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Ofstein, Leonelo Venceslay, Jordana Mesetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Musngi, Joseph Gosum, Apung Justa Guanlao, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Bart Lim, Beata Cañonero, Benedita Hamante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Estrelita Soriano, Jerry Hinco, Jomar Limlingan, Ben and Victor Lagman, Juanito Mañalac, Linda and Pedro David, Florencio Lozano, Loretta Salenga, JC Drenz Tayag, Nening Bituin, Luz Culala, Micah David, Lucina Taruk, Epifania Liangco, Annie King, Melchor and John John David, Marivic Manigas, Irene Bituin, Roberto Alonso, Ronaldo Alonso, Lolita Tantengco, Maricor Rago, Isan Ocampo, Francis Kiambao, Minerva Delfin, Gilbert Kiambao, Jomel Santiago, Ricky Lusung, Jose Sia, Felix Gosum, Adrian Duque, Niño Parico, Silvia de Leon, Rita and Gregorio Ocampo, Divine Bagtas, Santi Bagtas, Ariel Hinco. Para king kapayapan ding kaladua da di Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar Culala, Rogelio, Oscar, Angela Francisca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Senior, Isabel, Simeon, Lauriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Angela, Angel, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agrifina, Macario, Lucia, Pablo, Faustino, Edwin, Romeo, Abelardo, Benita, Jenny, Pacifico, Alice, Rafi, Victor, Caridad, Segunda, Elena, Agrifina, Macario, Lucia, Ernesto, Antonio, Bonifacio, Andrea, Rogie, Rodrigo, Filomena, Mario, Miguel, Pasensia, Corazon, Cora, Jerry, Noring, Humbelina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, John King, Zoilo, Catalina, Gregorio, Magdalena, Mylene, Uliana, Monsignor Damaso Hinco, Maria, Miguel, Paulo, Corazon, Francisco Senior, Gloria, Meliton, Herman, Marcela, Esther, Escolastica, Demetrio Senior and Junior, Nicolas, Corazon, Kenneth, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Tuning, Aria, Aro, Conchita, Rodolfo, Riel, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Elena, Severina, Rebecca, Rosalina, Elena, Clemente, Sabina, Mariano, Jeronimo, Pablo, Victor, Jose, Nikki, Beatriz Bitug, Edon, Remedios, Jose, Telma, Apolinario, Dominga, Veronica, Domingo, Rufina, Elizabeth, Jenny, Purita, Salvador, Josephine, Teresita, Pedro, Mercedes, Rolando, Tito, Henedina, Deogracias, Petronilla, Vivencia, Marcelo, Pablo, Aurora, Virginia, Asuncion, Florencio, Eugenio, Antonio, Antonia, Nazario, Pedro, Francisco, Carmelin, Narciso, Roque, Macaria, Gervasio, Theodora, Constancia, Maria, Maxima, Bitug, Eleanor, Saji, Ernesto, Ronel, Elena, Reynaldo, Narciso, Iluminada, Ernesto, Francisco, Rafael, Fernando, Randy, Victor, Virginia, Quintin, Froilan, Roberto, Julieta, Jocelyn, Joyce, Macario, Agustina, Diosdado, Alfonso, Emerenciana, Honey Jill, Norma, Monico, Manuelo, Antonio, Francisco, Juana, Josefino, Ventura, Marina, Victoria, Ramir, Paterno, Amelia, Fausto, Maria, Santos, Seferina, Pedro, Emerenciana, Ruperto, Carlos, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka mu rin. Kaluguran kung kapatad, tahimik ta pu saguling pasalamat king Dios, ing maski makananu milalabas tamu, anggang ngeni ala lang COVID deng familia tamu. Pasalamat ta king Ginu, king karing mialiwang grasyang pagkalub na kekatamu, at karing familia tamu. Tahimik ta pu saguling manalangin, ibuklat ing pusu tamu at pilubluban king Dios a Ginu tamu. Ginung Jesus, ika ing kekaming Mesias, ing Anak ning mabie Dios, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, pigkatiwala mu king kekang Iglesia ing obra na ning pamipatawad at pamikasundu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, bibitasan mu kekami king ing upaya ning dewakan kapilan man e ne alupig ing Santa Iglesiang telakad mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad na ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. King Dios. Ligaya king Dios, karing taung kayang kaluguran, ligaya king Dios, at kapayapan karing tau, karing tau, karing tau. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka uling pigkalaman mu kekaming king kasalpantayanan ning Anak mung Jesucristo, a kekaming Talapagligtas at Ginu. Pasulungan mu iting kasalpantayanan karing pusu mi, ban alagpasan na ing sablang kapagsubukan at kasakitan ning bie kasalukuyan. Iti aduan mi king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginung mayupaya kang Sebna, ing talang apangasiwa king pibale-bale ning ari. Ilako ra ka king katungkulan at ibaba ra ka king matas mung pwestu. Potang iti mapalyari na, payaus ke ing kanakung talasuyu i Eliakim a anak nang Hilkia. Pasulud ke keya ing unipormi mu at ing sinturon mu, at ilipat ku keya ing sablang upayang sadyang atyu keka. Mangari ya kaniting anting pengari karing memalen ning Jerusalem at Juda. Itumpak ku king bago na ring susi ning pibale-bale ning palipi nang David, ing ibuklat na alang makasara, at ing keyang isara alang makabuklat. Ipilmi ke ing lugal na anting metung a talus, ya ing maging panibatan na ning dangalan para king mabilug nang pamilya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu. Arapan ding angel, daralit kung kapurian keka. Arapan ke ing templu mu, duku ku at purian ing kekang lagyu. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Uling keka pepakilala mu king sablang bage, makapaigit ya ing lagyu at kautusan mu. King aldo minaus ku, ika pekibatan mu ku. Mismung sikanan mu yang pigkalub mu kanaku. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Atyu ka king kakatas-katasan, ding pakumbaba keka no mang ingatan. At keka e la makasalikut ding palalu. Tuparan mu sablang pangaku mu, ing alang kupas a lugud mu, O Ginu, alang kayangganan. Ing bage pigmulan mu, keka mu namang iganap. Tamu ngan pu. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Dios a tapat, lugud mu wagas, lugud mu sundu kayang dapat. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. E mu ataruk-taruk ing pibandian ning Dios, antimurin ing keyang kabiasnan ampon beluan. Ninu ing makasalugsug king keyang kayatulan? Ninu mo ing makatalastas king keyang pamamaralan? Antimo ing sasabian ning kasulatan, ninu ing makibalu king isipan ning Ginu? Ninu ing makaibie kausukan keya? Ninu na mo ing atin nang aibie nanu man keya ba nang pangaintuliran ing mibayaranan? Uling ya ing linalang king sabla-sabla, at ing sabla atyu ngan ngeni king uli na at para keya. King Dios ing kaligayan, anggana king kapilan pa man. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ibuklat mu ring pusu mi, O Ginu, ban makiramdam karing amanu ning Anak mu. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang miras ya i Jesus king banda king balen ning Cesarea de Felipe, kitang na karing kayang alagad, agpang king sasabian da ring tau, ninu kanu ing Anak ning Tau? Mekibat la, ding aliwa sasabian da king ya i Juan Bautista, ding aliwa sasabian da king ya i Elias, at atin namang sasabing ya ing propeta Jeremias, or metung ya karing maulang propeta. O ikayu, nganang kinutang Jesus karela, ninu aku? Mekibat ya i Simon Pedro, ika ing Kristo, ing Anak ning Dios a mabie. Nganang Jesus kaya, Simon, anak nang Juan, mapalad ka, uling ing sinabi mu e menibatan king tau, nune kang Ibpa kung atyu banua. Ya mismu ing pepabalu kanita keka. At aku sasabian ku keka ngeni, ika i Pedro, at babo niting batu talakad ke ing iglesia ku. At ding pasbul ning impyernu e re sambutan. Ibie ku la keka ring susi ning kayarian na ning banua. Nanuman ing e mu ipaintulut keti king yatu, e mu naman mipaintulut karin banua. Nanuman ing ipaintulut mu keti king yatu, karin man banua mipaintulut. Kaybat na nita, penabilinan na lang maigpit ding kayang alagad, king e ra panyabian kaninuman king ya ing Kristo. Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Dakal pu salamat at kakusuelu ku pung menakit kekayu. Atin ta pa palang mangatapang a kabalen keti Betis, e tatakut mituran COVID at panikuanan dang makasimba ngening Domingo. Masuelu ku pung akayabe da kayu kaniting kekatamung banal a misa. Dakal pu salamat kekayu ngan. Munta tamu pung tambing keng ebanghelyu. So, minsan aldo, kitnan na la ning Ginu ring kayang alagad. Siguru, mahilig ya rin keng tsismis ing Ginu. Ngana, agpang king sasabian da ring tau, ninu kanu aku? Bali pu, e ta ne pisasabian nung ninu at nanu ya i Kristo. Kekatamu pung Katoliko, siguradu tamu. Kilala ta ya ing Ginu tang Jesucristo, anting Anak na ning Dios a mabie, kekatamung Talapagligtas, kekatamung Ginu, at kekatamung Dios. Kilala ta ya pu, Anak ne ning Dios, Anak ne ning Birhen Maria, inyang mebie keti sulip, kilala ta ing Ginu. At maski nanung sabian tamu, or sabian ku, e makaragdag, or e mabawas, king pangatau na, or pangadios na ning Ginu tang Jesucristo. E na pu pisasabian ita. Ing talagang pisasabian, at maniwala ku, buri nang kutang kekatamu ning Ginu ngeni, wa pin ini. O ikayu, ninu ikayu? Wa pin, ninu itamu? Ita pu ing kukutang na ning Ginu kekatamu ngeni. Ninu itamu? Bali pu ining mengalabasan a aldo, mepagal ku pung mamindisyun mete, obat aldo-aldo atin tang mamamate keti Betis. Napun mu pu, atlu lang mete ring binindisyun ku, atin pang tinagal itanggat panapun. Bayu ita, metung yang anak, talasawa, 22, 23 years old, mebuktut ya, mete ing anak na keng kilub na, mete ya. Ining ima dugu, maging talagang gugulis ya keng kikyak, buri neng akit ining anak nang mete, uling e na ne akit, makaplastik ne ing kabau, makasil ne. Bayu pu ita, adua la tang meteng binindisyun ku ya, bayu ita, atin pang metung mete. Ot no pu karakal deng mamamate keti Betis. Pasalamat ku anggang bibindisyunan ku la at lalanyan ku la bayu la mate, e ku pa naman miyawa maski nanung COVID or nanung sakit. Knock on wood. Aisip ku mu, karening mamamate, itamu ngan pu, itamu ngan, mialiwa tamu sitwasyun, mialiwa tamu kabilian, mialiwa tamu estadu king bie. Ating pengaring lalaki, ating ima, ating apu, ating bapa, ating nurse, ating mestra, ating doktor. Maniwala ku pu, potang mate tamu, detang gang titulung a reta, detang gang nung ninu itamu, mawala at makalinuan. Maniwala ku pu, kareng dakal a meteng akakit ku. Potang mate tana, maski nanu ta kabilian, tatang tamu, ima tamu, bapa, mestra, nurse tamu. Kamate tamu, makalinuan ngan itang estadu tamung ita. At nanung mitagan, inang pisasabian da at mitagan kekatamu, ali nung nanu tamung meging anyang mabie ta keti king yatu, nune nung makananu tamung meging a metung a indu o tatang o kapatad o kakaluguran para karing kaparatang tau. Ulitan ke pu. Potang mate tamu, nung nanu tamu, nung ninu itamu, makalinuan. Ay, pelan mung bulan, makalinuan na, mabura na. Pero ing manatili at pisasabian da ring dakal a tau, potang ala tana, ali nung ninu itamu, ali nung nanu tamu, pero nung makananu tamung klasing tau anyang mabibie tamu. Kaya pu? Konkretong alimbawa. Alimbawa ya mu pu ini. Anggang buri ye o ali ye. Anggang buri ke at buri ya naman. Alimbawa mu pu. I Duterte, adua ne mung banuang presidente. Kaybat na nita, mayari ne. Ala na, e ne presidente, kaput. Psh, ala ne. E da ne ausan Your Excellency, e da ne ausan Mister President. Ala, kayari na ning aduang banua, ordinaryong citizen ne mu. Unless na doktoran deng constitution at mag-hocus-pocus la at papanitilian de king power ing presidente. Malabo ita. So, nanung mitagan kaya, inang pisasabian ta kanita, kayari na ning pangapresidente na, inang ala-ala tamu, inang pisasabian tamu, wa pin ing nung makananu yang meging presidente para kekatamu ngan. E mu para karing Intsik. E mu para karing taga Davao. Nune makananu yang meging tutung presidente para kekatamu ngan. Atandanan ku pu inyang mag-aral ku seminaryo, metung a professor, sinabi na kekami, ngana kekami, nung bisa kayung magpari, ali na ngana, lumual na kayu ngana. Nung ala kong balak nune simple mu magpari at dagdagan yu kami, ikaming murit a pari, ali na, sayang mu, lumual na kayu. Dakal na keng murit a pari, ngana. Dakal na keng sira buntuk pari. E na ko magnasang dagdagan yu kami. Dapat ing isipan yu at pangadi yu, nung nanung klasing pari kayu maging, kaybat yung me-ordain king altar ning Dios. Makanyan ya naman pu. Ita mu ngan pu atin tang kayausan keti king yatu. Deng aliwa, mayayaus lang maging ima, deng aliwa, mayayaus lang maging tatang, maging nurse, maging doktor, maging enhinyero, maging pulis. Ita mu ngan, atin tang kanya-kanyang kayausan. Deta pu, e la importante, mawala la reta potang mate tana ngan. Nanung importante? Nanu kong klasing meging ima o tatang karing familia yu anyang mabie ko pa. Ini pu ing pisasabian. So, e ko magnasang mikafamilia ku, manganak kung atlu, e pu makanyan. Nune ngeni pa iplanu yu na, nanung klasing ima magi ku karing anak ku potang datang ing panahun. Ing importante, ali itang megi kong tatang, ing importante, nung megi kong malingap a tatang, malugud karing anak yu, ating masabal karing familia yu. Ita pu ing importante. E importante megi kayung doktor o nurse, ali pu, ing importante megi kayung mayap a nurse, ating masabal at lingap karing pasyente yu. Ini pu ing importante. Ninu ikayu? Atin pung metung a kuwentu. Kuwentu ya mu pu. Atin metung a matuang CWL kanita. Pasensya no reng CWL keni. Mete ya pu. At uling malapit ya keng pisamban, mapangadi ya, diniretsu ya banua. Oneng karas na banua, kalupa da ring egana-ganang tau, kailangan dumalan ya pa kang Pedro. Anyang atyu ne arapan nang Pedro, dagul-dagul ya salu ining CWL. Metung mu ing kitang nang Pedro kaya. Nganang Pedro kaya, "Atse, ninu ika? Ninu ika?" Minisip ya ing CWL, kaybat sinabi na, "Ay, San Pedro," ngana, "aku pu itang sisimba balang Domingo. E yu ku pu amis, akit yu ku nung sisimba kayu naman. Yaku pu itang makalukluk ketang mumunang luklukan. E ku pu mag-abusen. Talagang talsimba ku pu." Nganang Pedro kaya, "E ku man kukutang nanung relihiyon mu e. Ing kukutang ku, ninu ika?" Minisip ya ing CWL. "Ah," ngana, "aku pu ing asawa nitang kapitan king baryu mi. Biasa ya pu ing kapitan mi, magaling ya, lalapitan de ring egana-ganang tau, ausan de ring egana-ganang tau, potang atin pung problema king baryu mi. Aku pu ing asawa na." "Nganang San Pedro, e ku man kukutang ninung asawa mu e. Kukutang ku, ninu ika?" San Pedro ngana, "Aku pu itang ima daretang atlung anak a cute, biasa la pu, mumuna la parati king eskwela. Atlu pu pangalagu nung akit yu la, atlu pu kaganaka, atlu la pu rening anak ku." "E," ngana San Pedro, "e ku man kukutang pilan ka anak. Ing kukutang ku, ninu ika?" At ala neng balung pakibat ining CWL tamu. "O sige," nganang Pedro, "papagbalikan da ka king yatu, ba mung pakibaluan nung ninu ika." Ita ngan pu, atin tang kayausan king bie. Maging metung a anak, maging metung a indu, maging metung a tatang. Ita ngan pu, ita ngan. At potang mate tamu, retang titulung a reta, mawala la, yari na la. Nanung mitagan? Nanung klasing ima o tatang tamu para karing anak tamu? Ini pu ing susing binye na ning Ginu kang San Pedro. Ining susi, ngana, tandanan mu ini, Pedro. E, alang kwenta nung nanu ka lagyu. E bali nung ika ing minunang obispo o ika ing minunang papa, alang kwenta ita. Ing importante, nanu kang klasing tau meging para karing sasakupan mu. Nanu kang klasing kakaluguran meging para karening abe mu. Karin ya manalumpakan ing iglesia na ning Ginu tang Jesucristo. Amen. King mitmung kababan, ibuklat taya ing pusu tamu king Ginu. Ba na katang akilala, ba tayang akilala ing sarili tamu. At metung paralan para akilala taya ing sarili tamu, lawen tala ring taung panalangin tamu, ninung bahagi na ning bie tamu. Lawen tala ring dakal a lagyung mebasa nandin, ding intensyon da ring papangadi kekatamu. Yabe tala pu karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-birthday ngening aldo ngeni, i Marichelle Viray, Camila Isabel Avera, Leonard Andrew David, ampo i Rochelle Santiago. At para mu naman pu karing kaladua ra ri Roberto Gregorio, Thelma Lanuza, Alfonso Giao, ampo ing kapatad tamung masakit, i Luz Torres. Kayabe da pu ring Barangay San Juan Nepo, Gawad Kalinga, ampo ing Barangay San Agustin. Para karela ngan pu deng familia da, ding intensyon da, malugud talang ipanalangin king Dios. O Dios a Ibpa mi, ninu ikami, ikaming lelangan mu keti king yatu, liguran at patawaran kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O mapamakalulung Dios, ing ganap nang sakripisyung Jesucristo, gewa na keng balayan mu. King kekang lugud, pagkaluban meng kapayapan at pamisasanmetung iting kekang Iglesia, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi ya at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. King kekang lugud, binukud mu kami, ban ipakilala mu ing kekang karangalan. Agyang gilutan da ka, pauli ning kasalanan mi, ginawa ka pa mu ring paralan, ban makapagbalik kelub keka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya pu ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang. Katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu. Aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring kekaming masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ika Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Matula tayu pung ibie ngan ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kapabaluan, ausan ko pu retang kamag-anak da ring mete na, na makalibing karing apartment keta king sementeryo na maigit nang 5 years, kailangan pung mag-report kayu king opisina para midinan kong bayung kontrata pu. So, retang kamag-anak da ring meteng makalibing karing apartment king sementeryo, kailangan pung mag-report king opisina. Kadua pu, pasalamatan da ko ngan pu, lalung-lalu na itang memie pera kekatamu, ban kanita atin lang apanyaling gamit dening kekatamung mag-live streaming deng media. Pasalamatan ko pung dakal dening kabalen tamu king aliwang bansa. At kaybat pu, deng kolekta tamu, anyang milabas a Domingo, maigit la pung 6,980. Miras la ngan pu reni keng PPC para king aldo-aldo gastusan na ning parokya tamu pu. Kaybat pilan tane pung bulan pangadyan itang Oratio Imperata, pero balamu alang malilyari, e na kata pakibatan ning Apung Ginung Dios. Atin pung mapilan a obispu ampong pari, sinabi da, kasi misyadu yang maganaka kasi ing panalangin tamu. Te ta manalangin kalupa da ring propeta. Nung mua la, mua la, nung makisabi la, makisabi la, at mekad baka pakibatan na kata ning Dios. Anya atin la pung daraun a aliwa, metung yang ausan dang Oratio Desperado. Panalangin ning metung a desperado na king bie. Ditak nang mawalan pag-asa. At agatan da ko pung pangadyan taya iting panalangin para king bansa tamu, lalung-lalu na pu ngening panahun na ning COVID. Siklaud da ngan pu. Lord, pwede bang magsumbong? May naghahari-harian dito sa aming bayan, ipipilit kung ano ang maibigan, igigiit kahit walang katuwiran. Lord, pwede bang umiyak? Ang sakit na po kasi sa kalooban, pagtapak sa aming karapatan at tahasang interes ng dayuhan ang pinapaboran. Lord, pwede bang humiling? Bayan nami, kailan nyo pagagalingin? Katarungan, kailan muling magniningning? Lupang hinirang, kailan tuluyang palalayain? Lord, pwede bang payakap? Yung yakap na papayapa sa mga takot namin. Yung yakap na magpapaalaala na ikaw ay naririto. Yung yakap na nagsasabing matatapos din ang pandemyang ito. Lord, pwede bang gisingin mo kami? Sampalin mo kami upang ipakita sa amin na ang lahat-lahat ng bagay ay may wakas, at anumang kapangyarihan ay maglalaho at matatapos din bandang huli. Harinawa, siya nawa, para mo ng awa, Lord. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santa Monica at San Agustin, panalangin mu kami. Virgen de los Remedios, panalangin mu kami. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Amen. Salamat pu. Talakad ta pu. Ing simpleng assignment tamu pu, bayu ko matudtud ngening bengi, kuma ko pung papil, isulat yu ing gagawan yu. Mamipi, maningat anak, maglinis, maglutu, mamantabe king asawa, magbante bale, sulat yu ngan pu. Obra la ngan deta. Kaybat pu, tunggal-tunggal yung buburan. Buran yu la. At nanung mitagan, nanung mitagan, nung ninu talaga ikayu. Kaybat manalangin ko king Dios, bendisyunan na ko ngan sana. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good night pu. San Agustin, San Agustin, ipanalangin mu kami, maging tapat king Ginu. San Agustin, San Agustin, maging tapat kami king Dios. San Agustin, San Agustin, e mi pakasalanan, ing Ginu inawan na, ing Ginu magbalik na, king ipaikalub na. San Agustin, San Agustin, ipanalangin mu kami, maging tapat king Ginu. San Agustin, San Agustin, maging tapat kami king Dios. San Agustin, San Agustin, San Agustin. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung laga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.